Sigur cu si. Conta nos tiki di loke ta evento ta tuma lugar e weekend aki, fin di siman aki. Si, ta asina cu e weekend aki nos ta bay tin e di tres edicion di Ride for Kids. E aña aki nos a añadi un evento extra cu ta Spin for Kids. Naturalmente bo ta mira kinan kids ta keda central. Tur loke nos haci ta pa e muchanan. E Ride for Kids manera ta custumbra caba nos ta bay cu un grupo di ciclista. Primeramente miembronan di Kiwanis. E aña aki nos tin cu bisa cu un cantidad grandi di ciclistanan a join e causa. Nos ta mas o menos un 45 ciclista cu lo sali core recoridonan hunto. Ma conta nos tin ariba 5000 kilometer cu nos lo haci hunto. Tur esaki recaudeando fondo pa nos por yuda e muchanan. Y manera mi a bisa inicialmente, nos añadi un Spin for Kids. Nos a mira cu esaki tambe ta bastante popular. Dus riba e parking lot na nos clubhouse na Neftali ta bay tin un evento Spin for Kids. Nos ta bisa un spinning marathon cu lo start seis or y meinta y lo keda te dies or den bloknan di un ora. Spinnersnan lo bay spin y asina pa e mesun cos recorda recauda fondo pa pa nos muchanan. Pa loke ta e ride, ki ora ta bay ta? Bon, e ride ta cuminsa dos or di marduga. E Dos or e di prome marduga. rider ta cuminsa cu ta mi mes persona. Lo cuminsa cu e recorido. E aña aki mi ta bay pa un challenge aun mas grandi di 175 kilometer. Despues asina nos lo sigui e grupo di 150 lo start tres or di marduga y shen lo start cinco or. Asina nos lo keda te na e ultimo grupo di hendenan cu lo start pa 25 kilometer cu ta e ultimo parti di e recorido y asina nos tur ta finalisa hunto. Nos ta calcula pa dies or nos ta na Clubhouse bek nos tur hunto como un grupo. Pero unda ta cuminsa y cua ta e ruta pa hendenan por follow bosonan y para banda di caminda y apoya bosonan? Ok. Bos tin un ruta toch? Si, nos tin un ruta. Esaki ta riba nos Facebook tambe. Pero e ruta ta practicamente Naptali Park nos ta cuminsa, ta nos clubhouse y e ta bay all the way bay San Nicolas. Nos ta pasa den Colony, un prome parada na Anker, eynan ta un parada y tambe ta un start eynana. Nos ta bin abao bek via di Savaneta y nos ta bay Santa Cruz y nos tin un parada na Bright Bakery, e parking lot eynana. Y despues nos ta sigui bay nort, pasa di Tierra del Sol, Malmok, Hotel area y bin bek na Neptali. Esey ta un recorido di 75 kilometer, dus practicamente bo por bisa e recorido ey ta wordo haci dos bia pa cera e 150 kilometer. Den cuanto tempo abo lo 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 yega y unda e otro grupo tambe lo lo topa bo pa sigui? Dus abo ta cuminsa dos or pero tres or e otro grupo ta cuminsa. Unda nan ta topa bo? Na na Correcto. Neptali mes? Si, dus mi mes lo bay start na Bright Bakery dos or di marduga. Y lo mi topa e grupo, e prome grupo grandi di 150 kilometer. Nos tin cu bisa e aña aki un cantidad grandi di ciclista challenge nan mes pa e 150. Dus nos lo topa otro na Neptali, esey ta mas o menos tres or. Y nos lo bay start djeynanan, nos ta sigui pa e ora e recorido. Dus bo por bisa dos or di marduga te cu dies or mi mes lo ta bay ta riba riba bicicleta. Bo ta kere pa Un ora largo bo lo tarda pa for di for di Bright Bakery of bo lo bai para e ora warda? Pasobra mi ta kere No, e ora e ta tra no tin trafico e ta mas rustig. Mi ta kere bo ta kore Correcto, mas pero, liga si. pero e ta mas peligroso bo bo bai duro pasobra bo tin shete pa bai mas. Dus. Si, si, si. No, e e e e ta un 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 45 45 minuut um, kore. 45? Si, e ta un 45 minuut Kua kore. kaminda bo ta koi? E ta 25 kilometer. 25 Ok. Si, pasobra bo tin ku bai di di Noord uh, Malmok. Y bo no ta bai riba un un race pace, bo ta bai riba un pace cu bo por wanta full e, pasobra e no ta bai pa e speed no, e ta bai pa cuanto bo por sinta riba e stoel. Juist. Dus, e, Ey, bo ta bisti protector? Bon, como ciclista bo ta bisti un casonnan special cu kere mi cu, Foam den dje? si, nan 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 tin nan prijs pero nan ta. Nan ta necesario. Nan ta worth it, si, si, si. Pa tres rond nee, ta sigur cu si. No, bon, sin dje bon ta wanta ni un rond. No, sigur cu si. E ta berdad. Si, si, si. Pa loke ta esaki ora for di dos or caba hende lo por wak cu e bos lo bay ten. No ta carera, pero e ta e ta pa colecta placa. Awo bo a pone si hende kier yuda, con nan por yuda? Con no comerciante so, pero Un persona normal kier yuda, kier forma parti di esaki, kier yuda. Kon nan por yuda pa e kousa aki? Bon, ta bon pa menshoná kiko e kousa ta. Nos tin ku bisa ku e aña aki atrobe nos ta bai pa paga schoolgeld di di muchanan ku nan mayornan no por hasi esaki. Mi tin ku bisa ku for di aña pasá nos hasi e inisiativa aki i ta bon pa remarká ku Tur persona práktikamente ku nos a yuda ta personanan ku nan mes ta willing tambe pa kontribuí, simplemente nan no por bai full e amount. Dus nos tin mayornan ku a paga práktikamente seis luna, sinku florin tur luna pa asina yega na 30 florin i asina e resto nos a kubri. Dus e ta bon pa menshoná ku nos selekshon ta bai basá riba yuda bo mes pa nos yuda bo. Nos meta ta pa yega pa mas ku shen mucha i kisas 150 mucha, depende cuanto nos recorda. Dus esey ta e causa, e meta. Con bo por yuda n'esaki? Practicamente cu tur loke bo por. Bo por bay riba nos Facebook, bo ta haya link, bo ta yena bo nomber y bo ta yena cuanto t'e suma cu bo ke yuda cune. Nos mes lo contact bo bek pa cu e transfer cu eseynan of tenminste riba e formulario bo lo mira precies con lo bo por transfer e suma di bia. Dus. Buska e link riba nos Facebook i bo ta yena bo nòmber, yena selektá bo koredó ku bo ke sponsor, bisa bo ke sponsor Rotmar dies florin pa kilometer, ya bo sa ku bo tin 1750 pa ku. Òf bo ta para Rotmar mei kaminda i bisa ya, ta basta, no mas. No kore mas. E muchanan ku ta bai wòrdu yudá den esakinan, kon bo sa yega na e muchanan aki i tin lugá ainda pa mas mucha? Bon pregunta. Sí, no, nos, mi tin ku bisa nos ta konhuntamente nos ta traha ku tur e stichtingnan i tambe social workersnan ku ta hasi nan screening pa nos. Pa nos, nos no ta bai dirèkt na un mucha individual. E kasonan ei nos ta haña práktikamente tur ora kaba, pero pa oyuda un masa bo mester hasi e strukturá. This kind of e bos tin nan den file. Sí, dus nos mes no, pasobra nos mes no tin, pero nos ta traha ku tur e stichtingnan, anto nan ta haña e petishonnan, pasobra uiteindelijk e mayor lo tin ku bai paga, obviamente na e stichting, anto e rei nos ta aserká e stichting i nos ta wak, oke, ken ta e mayornan ku bo sa ku tin ne ménos bon i kiko nan por kontribuí, i ya, tin mayor simplemente no por at all, anto e rei bo ta yuda tambe. Pero e ta bai via di e stichting pa ta strukturá, òf un social worker, nos ta traha ku vários di nan. Ku ta ku ta hasi selekshon pa nos. Sí, pasobra tin di nan tambe ku bo pone ta joke, bo pone ku ta bisa, no, mi mester di paña, mi mester di tas, mi mester di kon, anto bo ta wak despues kon nan ta bin, ku ki outo nan yega tambe, òf òf e telefon di ku nan tin na man tambe bo ta bisa, pero wara, bo ta den nesesidat, anto tòg bo sa, mi ta mi bo ta sigur ku nan ta, si òf no? Sí, wak bo ta keda semper focus riba e mucha i ya pa bo hasi miyon bo tin ku hasi strukturá. Dus nos no ta un eksperto riba e tereno ei. Nos ta eksperto den service i i rekordá fondo pa pa por yuda i nos ta traha ku partnernan ku por yuda nos den esaki. Pa loke ta. Kiko ta motivá bo? E smile riba un mucha su cara. Pero kon bin e motivashon ei eigenlijk, e smile? Bo a mak mee un storia? Tin algo su tras ku ta pone bo bisa ey ami tambe ke partisipá, mi ke kore mi bisikleta, bo a sinti algo ku bo ke konta? Wel, mi tin un mucha spesífiko ku, òf dos eigenlijk, ku ta nan ta manda mi e e rapòrt tur aña, gewoon for di motivashon. Pero si bo mira tin dos di nan, un ta den vwo i e tin dos dies riba rapòrt, nuebe. Un otro mucha muhe ta den vierde, vijfde klas, pero tres dies, kuater nuebe. I bo wak kon nan perseverancia ta, bo ta mira kaba un futuro lider, esei ta souiso. Pero nan mester di nos. De temporada ku nos a lanta e tabata algu ku ta vanzelfsprekend, tur hende ta yuda otro, pero ya awor bo mester di e tipo di hendenan ku ke yuda e muchanan aki pasobra nan tambe tin e mesun derecho ku tur. Bo pone si hendenan kier forma parti di bosnan, dus di Kiwanis Club of Palm Beach. Kon nan por hasi esaki? Bo mi pone ya mi mi ta gusta nan forma di pensa, mi ta gusta kon Kiwanis ta pensa. Kon mi por forma parti di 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 boso organisashon of of Well, yuda? si bo tin pashon pa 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 yuda mucha, bo por kontakt kalke lider of lider o kalke miembro i bo por vosiferá esaki. Anto nos ta hasi nos nos selekshon. Obviamente nos grupo Nos ta haci ele cu cu placer hunto, dus cada miembro ta trece un un persona den nos tin un prospecto, pero basicamente nos tur tin e mesun pasion di yuda mucha. Dus mi lo bisa asina bo ta sinti esey, abo e pregunta bin dilanti kico ta motiva bo, asina esey ta algo cu ta motiva bo pa pa nos ya bo ta un prospecto miembro caba. Ya. Hopi bon mes. Ya. I mi tin ku menshoná e lokual nos ta añadí aña aki na dje ta e spinning. Yes. Paso nos tin hopi siklista i spinners. Paso spinners hopi bia bo no nesesariamente bo ta siklista pafó, pero tin hopi hende ta hasi spinning. Anto ri nos a hasi konhuntamente ku Fly Fit Studio ku a kontribuí grandemente. Nan ta bai bini ku tur nan spinners nan na nos parking lot. I seis or nos ta kuminsá ku un spinning marathon. Dus, bo por bisa práktikamente ora e grupo di siklista ta bayendo e último rònt, e spinnersnan tambe ta kuminsá, ku ta seis or. Enton nan lo bai spin den blòknan di un ora. Ya, i kada un ora tin un un spinner ku ta bai guia henter e kos, un instructor. Anto nan ta hasié ku muzik, diferente interval, etcetera. Dus e spinnersnan ta bai ta spin henter e kuater ora. Dus kalke persona ku ta bisa, hey, mi lo ke kontribuí aktivamente, ami lo bisa, registrá bo mes komo spinner. Bo por hasi esaki direktamente na Fly Studio òf serka kalke miembro di Kiwanis òf via nos Facebook. Bo ta bai Kiwanis Palm Beach, bo ta registrá, bo ta manda un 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 message pa nos, nos ta registrá bo i bo por kontribuí ku e ora ei. Dus práktikamente bo ta kumpra un ora i esei ta bo kontribushon, no solamente finansieramente, pero aktivamente tambe spending e e ora. I bo por bisa tambe, ey, ami por spend mei ora, bo ta buska un un partner in crime, ami lo bisa, i boso ta split e ora den don dos, mei ora, mei ora, i asina bo a kontribuí dòbel pa e kousa. Na e spinning. Nice. I na unda e spinning aki ta bai tuma lugar? E ta bai tuma lugar riba e parking lot di di nos club mes. Dus tambe ta open pa tur hende por yega i op wak esaki? Sí, sí. Ideal ta ku bo ta registrá van tevoren pa nos tin tur e bloknan pasobra bo bo por magina bo ku ta anei stuk dor e ta bai dus. No, loke mi ker segi ta públiko, dus públiko Sí, tambe sí, por, sí, sí, oké. sí, sí, bo por yega wak esaki i animá e spinnersnan dus. I ainda tin bloknan habrí pa ku e spinning? Nos tin algun bloknan abrí, dus nos ta bezig ta pushando esaki pa haña tur e bloknan yená. Dus nos tin algun blok abrí, dus mi yamada ta bai na tur ku ta sinti nan mes challenge pa pa spend mei ora, un ora, kisas dos ora, òf si bo ta un un Ironman bo ta bai kuater ora spinning pa e muchanan. Nan ta puntra kinan si tin koe kome i koe bebe. Natural, despues di evento, tur hende ku a kore riba sinkuenta kilometer bai ariba, bo sa ku despues di evento bo tin ku kome bon bek. Dus, no, ta bai tin sigur kosnan di kome i bebe na final, pero naturalmente riba e ruta tambe e siklistanan ta bon bon kuida natural. I e kòfi sigur tambe, mester den dje. Bon, esei ta na tur ora bo start, si, si. Tremendo, mi kier a felicita Kiwanis Club of Palm Beach tambe pa e tremendo evento aki un bia mas cu bo sta organisando y cu ta bay ta sigur un exito. Nos tambe lo bay tin nan tambe pa asina cubri esaki tambe pa nos hende nan ta na altura di kico ta pasando, unda boso nan ta y si Rotmar a make si of no. Sigur, dus nos ta bay p'e meta. Nogmaals mi ke yama boso un danki pasobra boso semper ta habri porta pa nos pa yuda nos cu nos eventonan. Y semper nos ta haña un bon turnout ora nos sali djakinan. Dus great. Nice. Danki mi mas. Thank you.